Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. At naimbag na bigat. Did I get that right? Amen. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. To God be the glory. God is good. And all the time. Ayan. So medyo may energy na po tayo ngayon. Of course, dapat lang po. Because it's another special day for each and every one of us. Ito po ay again isang special na araw. Araw po ng linggo. This is a time for us to worship and serve the Lord. And dahil po Music Sunday po ngayon, let us sing with all our hearts para lang po sa Kanya. So may we request everyone to please rise. Sige po, if you are able. Alright, sige po. Kaya po natin tumayo. Tumayo po tayo. Let us sing for the Lord sa mga oras na ito. Waiting on you, Lord, and I am hopeful. Waiting on you, Lord, for when it's painful. But patiently I will wait. I will move ahead, bold and confident. Taking every step in obedience while I'm waiting. I will serve you while I'm waiting. I will worship while I'm waiting. I will not faint. I've been running even while I wait. I'm waiting on you, Lord, for when it's peaceful. I'm waiting on you, Lord, for it's not easy. No, but faithfully I will wait. Yes, I will wait. I will move ahead, bold and confident. I'm taking every step in obedience while I'm waiting. While I'm waiting, I will worship while I'm waiting. I will not faint. I'll be right.
confident. I've been taking every step in obedience. Yeah, while I'm waiting, I will serve you while I'm waiting. I will worship while I'm waiting. I will not faint. I will serve you while I'm waiting. I will worship while I'm waiting. I will serve you while I'm waiting. I will worship while I'm waiting. I will serve you while I'm waiting. I will worship while I'm waiting on you, Lord. Whoa. Yes, Lord. Patuloy po kaming aawit sa oras na ito. Puso ko'y iyong sinisiyasan, ang buhay ko'y iyong alam, ang lahat kong lihim mo Yahweh ay tiyak mo ngang nababating. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim mo Yahweh ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diningid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasan, ang buhay ko'y iyong alam, ang lahat kong lihim mo Yahweh ay tiyak mo ngang nababating. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo
Maraming salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Ang aming puso't isipan ay handa na upang makinig, sumamba, at muling ibigay ang aming sarili, Panginoon, sa iyo. Ang lahat ng aming mga problema, ibinigbigay namin, Panginoon, sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Agtakder tayo kakabsat, ti panangibasa, ti awis, ti panagdaydayaw. Madaydayaw ti Apo, iti amin a puso, agyaman akto iti Apo, iti taripnong dagiti tattao na. Ti amin amay ayo kadakwada, utuben na tapno maawatan. Nadaeg ken nadayag dagiti aramid na, agnanayon iti kinalinteg na. Saan nga ipalubos ti Apo alipaten yu, dagiti nakaskas daw nga aramid na, managparabor ken manangaasi iti Apo. Taraonan na dagiti agbuteng ken kuana, sila lagip akanayon iti katulagan na. Parang na kadagiti tatao na, ti panakabalin na, idi inted na kadakwada ti daga, dagiti gangganaet. Napudno ken nalinteg iti amin nga aramid na, mapangnamnamaan amin abilbilen na. Agpaut da nga agnanayon awan inggana, naramid da iti kinapudno ken kinalinteg. Winayawayaan na dagiti tattao na, nangaramid iti katulagan nga agnanayon nga awan inggana, nasantuan ken manakabalin tinagan na. Ti panagbuteng ken Yahweh, ti pangrugyan ti kinasirib, ikan na iti panakaawat dagiti amin nga agtungpal ken kuana, mataginayon ti panakaidaydayon na. Basta nga ang
agkararag tayo, managparabor ken managayat unay a Diyos, Apo umasidag kami manen ken ka itanga aldaw, tapno agyaman iti aglaplapusanan nga ayat mo. Tapno agyaman iti piksa, sa lunat ken dadumapay nga parparabor nga impaay mo kadag iti bibiyag mi. Wen Apo, si kakumati kumaadda kada kami ita nga serbisyo mi. Lawlawagam, kay isaganam dagiti panunot ken puspuso mi ngagdengeg kadagiti sasaom, babayan iti kankanta. Ibaon mo kumaapo dagiti angheles mo ken ti Espiritu Santo, iti nagbabaetan iti korom. Tapno makikanta kada kami ket si kangarod Apo, iti may tagtag-ay kadagitoy nga kankanta. Di nakamkad baybayan, ket tulungan na kami ngagbiag akasken ka. Dumawat kami met Apo iti pamakawan kadagiti naglablabsingan mi kadagiti padami at tao ng uranaan iti sangwanam. Dalusan na kami kad o Apo. Dagito iti dawdawat mi tinasamit anagan ni Jesus. Amen. Amen. Kakabsat ko, palagipan tayo ti Apo, no agkararag da kanya ket agbabawi da, ket talikodan da ti dakes nga aramid da. Ipangag ko ida iti langit, pakawanek dagiti basbasol da, ket parang ayek manen ti dagada. Kakabsat, no mabailan nyo iti agparintumeng ket awisen kayong agparintumeng bayat iti panagtukar iti organ. Tayo po'y manalangin. O Diyos na patnubay, lakas, gabay, sa umaga pong ito muli kaming lumalapit po sa iyo. Nakikita mo ang nilalaman ng aming mga puso. At tunay pong wala po kaming may lilihim sa iyo. Alam mo ang nangyari kahapon, ang nangyayari sa kasalukuyan, at ang mangyayari po sa araw na bukas. At sa iyo, binubuksan po namin ang aming mga sarili upang kami po yung linisin. Hindi po kami naging matuwid, O Diyos, sa iyo sa loob ng isang linggong ito, mga nakalipas sa araw o buwan at mga taon. Ngunit sa tuwing kami po ay lumalapit po sa iyo, ang nakikita mo ay ang ginawa ng imbugtong na nakataming Panginoong Kristo. Ang bayaran niya ang aming mga kasalanan sa ibabaw ng krus ng Kalbaryo. Salamat po sa pagkakataon na malaya po kami makakalapit po sa iyo. Linisin mo po kami, O Diyos. At kung paano din iyong itinuro sa iyong panalangin, patawarin namin ang mga nagkasala sa amin tulad ng pagpapatawad mo sa aming mga pagkakasala. Hayagman o lihim sa isip, sa salita at gawa. Tunay pong kami po ay nagkasala. Marapatin mo rin, O Diyos, sa umaging ito sa aming pong pagsambat. Kasama rin po yung mga naroon sa online worship. Kasama po naming nananalangin, humihingi ng kapatawaran, humihingi ng pagsasaayos ng nasirang relasyon, ng buhay na nasaktan, nakasakit, ng buhay na nagkulang, buhay na nagpabaya. Subalit sa umaga pong ito, salamat sapagkat batid po namin ang aming panalangin ay yung dinirinig. Ang aming mga kahilingan, ang aming mga hibik ay tunay mong tinutugon. At kung anuman ang aming po mga kahilingan, maliit man o malaking bagay, sa iyo po namin pinagkakatiwala. Ngunit salamat po, O Diyos, sa umaga ito sapagkat alam namin kami po ay maaring magpatuloy sa buhay na pinatawad, buhay na binigyan ng kalakasan.
sapagkat niling namin lahat nito sa pangalan po ng aming Panginoon Kristo. Amen at amen. Itangaro ti kakabsat ti kanito ti panangurnong ti sagot agpaay iti multipurpose building ket bayat iti panangurnong dagitoy nga sagsagot adda iti naisagana nga kanta manipud kadagiti ubing. Let's pray. Muli, Panginoon, salamat po sa mabiyaya na aming pong binabahagi.
sa pamagitan po ng aming pagkakalaw para sa Multipurpose Building Fund. Dalangin po namin sa bawat kamay na nagkaloob, pagpapala po at maging sa po iglesia na paglalaanan po nito. Salamat po o Diyos sa ipong mayamang kabutihan sa pangalan po ng Panginoon Kristo. Amen. Good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po sa bawat sa atin. Sa pagkakataon pong ito ay ating pong kinikilala po ang ating pong mga visitors for this morning. Sila po ay nanggaling po na Isabela. Sina kapatid na Charmaine Morillo, nandyan po ba? April Joy Tubayan and Rowena Balalio. Pwede po ba silang tumayo at i-recognize po natin sila? Ayan, good morning po. Ayan, pinapalakpan po sila sa pangalan ng ating Panginoon. At may mga announcements pa po tayo. Salamat po. Salamat po, Pastor. Iti daytoy nga aldaw kakabsat makita yung iti amin nga serbisyo iti iglesia tayo ket maangay iti panagdaydayaw babaan iti musika wenno worship through music or music Sunday. Iso nga iti koro tayo iti Ilocano, iso iti mangidaulo iti panagdaydayaw kastamot iti mensahe iti biyag. Iti pastor tayo ni Pastor Jen kakabsat ket adda iti Dubai, jak amo no nakaawid dan kani Pastor Rani, kalkalpas iti kalman iti ordination iti sumagmamano nga pastor iti iglesia tayo iti Dubai iti pitunsa nga elders ken local pastors iti Philippines Annual Conference. Ket pagyamanan tayo iti Apo dagitoy nga kakabsat babaan iti panangidaulo iti obispo tayo ni Bishop Rubenel Estrella iti panang ordain da iti barbaro nga workers tayo iti iglesia. Adalaeng iti sumagmamano nga padamag ken palagip iti entero nga pakaseknan tayo. Amin. Ada iti women's reception into no August 18 iti Garcia Hall today dayjay iti Garcia Hall ada tema na nga women in God's image, grow, glow, go. Da kayo nga kababaihan kakabsat ket maawis kayo. Adamet iti online nga meeting yo into no August 23 7 p.m. babaan iti Zoom. Into no August 24 daytoy sumuno nga Sabado ada iti maaramid nga worship training para kadagiti acolytes tayo, liturgists, greeters, ushers ken communion stewards. Iso nga datayo kakabsat maawis tayo amin ito no Sabado iti oras ti alas 2 aging gana ti alas 4 iti Garcia Hall. Daytoy metten kakabsat iti paset na nga iyawis mi kada kayo nga saan pay nga maki hanapay napadasan iti nag-lead iti worship babaan iti panag-liturgies maawis kayo tapno ada iti training tayo into no Sabado. Iso nga mabalin yung asitgan iti pastor tayo wenno siya sino man iti choir no kayat yo iti umay iti daytoy nga aramid. Adamat iti DRRM orientation and community-based contingency planning iti August 24 into no Sabado matlaeng iti 9 a.m. to 3 p.m. ken adat iti katuloy na into no August 31. Biruken yo laeng ni Kabsat Mara Panganiban iti Tagalog service ken ni chairman iti council tayo ni Kabsat Alvio Bautista. No kayat yo iti makipagpaset iti daytoy. Iti August 25, 2024 metlaeng ada iti maaramid nga Bible study iti Vesper service from 5 to 8 p.m. Ada clean up drive tayo, kitaan tayo iti Facebook page tayo, iglesia tayo kakabsat into no August 31, ti clean up drive tayo, bantayan tayo iti Facebook page iti Central UMC, ket iti mangidaulo iti daytoy ket ni Kabsat Lourdes Sevilleja manipod iti English service. Adamat into no August 31 iti Lakbayin Camp 8 to 3 p.m. iti Central UMC itoy ket ada ti registration fee na nga 200 pesos. Dagitoy amin kakabsat dagiti palagip kada tayo ket
Awisan kayo amin nga like, subscribe iti Facebook page iti church tayo, agsipud ta ijay adda amin napapateg nga announcement iti church tayo ket dagiti makabael kada kayo nga umay ket umay kayo pay. Iyawis amin iti entero nga konseho iti daytoy nga church iti panakipagpasetyo. Nimbag agsapa tayo kada tayo amin kakabsat. Ti epistola ket maadaw ti surat ni San Pablo kadagiti Efeso, kapitulo 5, bersikulo 10 ket 5, aging gana 20, ket kastoy ti kunana. Ngarod, an nadanyo ti panagbiagyo, di kay agbiag akas nakuning at tattao no diket mamasirib. Usarenyo ti amin agundawayo nga aramid tinaimbag, agsipod tadakes dagitoy nga aldaw. Di kay nga rod agkunkuneng, amoy nyo ket di ti kayat ti apo nga aramiden nyo. Di kay agbarbarteg, tadiket pakadadaelan nyo. Ikagumaan nyo kuma, ket di ket agtaeng kada kayo ti Espiritu. Ti panagsasarita yo, usarin nyo ti balikas, dagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta. Kantaan nyo ti Apo, kadagiti himno, ket salmo abuyugen ti naimpusuan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Diyos, Ama, gapu kadagiti amin abanag, tinagan ti Apo tayo o Hesu Kristo. So I'll stand for the reading of this. The Gospel it's taken from chapter 6 of John, verses 51 to 58. And it says, I am the living bread that came down from heaven. If you eat this bread, you will live forever. The bread that I will give you is my flesh, which I give so that the world may live. This started an angry argument among them. How can this man give us his flesh to eat? They asked. They said to them, I am telling you the truth. If you do not eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you will not have life in yourselves. Those who eat my flesh and drink my blood have eternal life, and I will raise them to life on the last day. For my flesh is the real blood, and my blood is the real drink. Those who eat my flesh and drink my blood live in me, and I live in them. The living Father sent me, and because of him I live also. In the same way, whoever eats me will live because of me. This, then, is the bread that came down from heaven. It is not like the bread that your ancestors ate, but then later died. Those who eat this bread will live forever. May the blessings of the Lord be upon us upon the reading of the Scripture. Amen.
Nimbag nga bigat tayo amin kakabsat, madaydayo ti Apo, iti daytoy nga hinted ng opportunity kanyak, tapno makapasetak iti celebration tayo iti music Sunday, muray adda kami iti balasi tao. Manipod iti 1998, ket membera kon iti Ilocano Choir. Kas kanayon nga ibagbagak, babayin ti daytoy nga ministry, ket lalalo nga di makyel ti pamati, ken panakaamok iti Apo. Nagbalin nga comfort zone, ken refuge iti choir, ken iti pa nagserve iti iglesia tayo. Sakbayak nga nag-asawa, addan iti arapaap ni nga migrate iti sa baling nga nasyon. And 12 years ago, inirugimi iti nagpadas nga di proseso iti application niya. Ngem adu dagiti nakita mi nga lapit, isut ko po na nga haan mi nga rut ng tuloy dito. Before, I took it as no from the Lord. Incommit ko kini Apo Diyos iti amin, ket naragsakak nga nagtuloy nga nagserbi iti iglesia tayo, babae iti Ilocano Choir, aging gana nga naikanak niten iti tatem iti council. Ngem ni Apo Diyos, kakabsathan na gayam nga nalipatan da iti kararag ko. Iti last year, naglukat iti opportunity iti Canada, ket pinadas mi iti may dito'y kiniliyan. Babayin ti grasya ni Apo Diyos, na-approvean kami, ket nakaumay kami dito'y nga awan niya pulos iti anyaman nga nagrigatan yun na nagbaling nga problema iti application niya. Sakbay nga pumanong kami, kanayon may palpalagip ng Apo Diyos kanya ti may isa nga paborito nga istorya ti Biblia. Isu di jay balo ti saripan. Ket nagbalin nga pasit ti kararag ko di jay. Kun kunak nga ikarkararag Apo Diyos, kaslaki ni Propeta Elias, magtulnuga kiti panangibaon mo, numan pa'y saan ko amon anya ti danon ti jay. Panawak dagiti napatig kanyak, mayroon na ti ministry nga natalig mo kanyak. Pagtalekak ken ka Apo nga sika tinangisagana ti amin. Ket sapay ka ti takas ken ni Elias ket idalan na kanya. Sapay ka ti Apo ta ijay pay lang pinagunig ni ket addamit ten ti agururay kanyami kasi di balo ijay sarita. Isu nga agbalin nga instrument iti parabor ken panaypain. Ket agyaman na kini Apo Dios kakabsat sa pudno nga insagana na. Naawatak mo apay nga it took more than 10 years for the Lord to prepare me for this, molding and strengthening my faith as I serve Him. Kas kadagiti kaadwan, haan nga kas kari nagayam ti angrugi manen. Pagsangpit mi dito'y Canada, isumit iti pinagirwar ti gobyerno iti barbaro nga policies nga nangi-redirect kadagiti plano mi. Closed doors after closed doors. Ngem kunak iti bagbagik han nga mabalin nga give up akdatan. Iparparin tuming ko iti agarkararag. Adda dagiti panawen nga damagik ni Apo Dios. Apo inkararag ko daytoy. You promised to go before me and I ask you to prepare everything for me. Ngem apay tapurumit agsersera dagiti ridaw nga kayat ko nga sirkin. After 6 months nga nagyan kami di Toronto, nag-decide kami nga padasin iti lumipat iti British Columbia. Nagsabulak nga dagos iti balay nga pagyanan mi ngem awan makita dagiti gagayem mi. Few weeks bago iti June 21 nga pinaglipat mi, nalagip tay housemate ni ading ko nga tawagan ti kasinsin na dito Vancouver no adda amo na nga agparparent. Adda nagkuna kanyak anyan nga nagdakil ti favor ti Apo ta awan pulos nagbalin nga problema iti pinagsapol ko di balay. Ngem addalat ta dagiti haan nga as-asahan nga challenges. Ti panagriknak ket nasungbatan din dagiti kararag ko at damanin sa bali nga panubok. But all the time I was struggling with doubts and fear of failing. I clung to God's words and promises. At the church nga papapanan mi regularly ken agbibuya ak iti live worship ti iglesia tayo nang rona dito Ilocano service. Nusumken ti panakaupay ni Apo Dios sungbatan na kadagos babaen kadagiti sa una. Ket lumag-an nga dagos ti riknak babaen kadagiti worship songs ken anthems nga dingdinggit. The Lord always reminds me to put my hope in Him, not in people, not even in the changes of the present situations. Insuronak ti Apo nga balbaliwak ti kararag ko. I started to pray for God to close doors that are not meant for me and to open those where He leads me. No daduma, madisappointak. Ngem kakabsat, God is gracious enough to answer me in specific ways through His words. No saan nga nagtalin ay iti ministry, no saan nga
dakdakkel ken naunig ti panagpamati ken panakamok ti Apo. Alis tuak lang kuman nga naawan ng tinamnama. Kunana iti Proverbs 3 verse 5 to 6. Agtalek ka iti Apo iti amin na pusom. Di ka agtalek iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipem ti Apo iti amin nga aramid mo, ket isuro nan tuken ka ti rumbeng nga dalan. Kakabsat makunak nga amin dagiti tawen, nga insagsaganan ni Apo Dios, babaen ti panakipagnak kanyana, ket haan nga nasayang. Diyak ko man nakita ti daktakkel nga plano na beyond those closed doors, ken diyak ko man naawatan ti purpose na kadagiti redirections, no diyak nga amam mo dayjay pinatik nga Apo. Dagidi mo nang alaldaw mi dito'y Canada sapsapulek, ken damdamagik ni Apo Dios. Nutuyen Apo tay balo, jay saripat, ngay patulod mo. After 6 months, the Lord led us to transfer to the province of British Columbia. Kita mo yung kakabsat, day din nasapulan mi nga pagyanan mi ditoy, ket may isa nga single mother, ken tay kadwa na ti anak na nga lalaki. Adu dagiti wagas ni Apo, ti pinangsungbat na kadagiti karkararag tayo. Numan pay adado dagiti panawen nga haan ko nga maawatan, itultuloy ko ti agtalek, agtulnog, ken makipagnaken kwa na gaputa ammok, nga kadwak ni Apo Dios, ket naimbag dagiti wagas na. Madaydayaw ni Apo Dios.
at datayon kakabsat iti panagyaman. Padayawam ti Apo babaen iti panangidaton mo kenkwana iti kasayaatan nga apit mo. No aramidom ti kasta mapnon to dagiti kamalig mo, katagliplipias to ti arak dagiti bornay mo. Mabalin tayo nga usaran iti online account iti Central United Methodist Church anay parang kadagiti screen tayo, kadagiti kakabsat nga adda iti online worship service. Tumakder tayo amin. Muli po kami nagpapasalamat, Panginoon, sa mga kaloob na binigay ng mga anak. Bawat kaloob na ito ay yung gamitin para sa iyong kapurihan at patuloy na maging bahagi ng aming pong paglilingkod at pagkilala sa iyong pumayamang kabutihan. Ibalik mo ng siksik, liglig at maapaw pang pagpapala sa mga anak na ito at din sa iyong iglesia at sa mga gawaing paglalaanan po nito. Maraming salamat sa biyaya sa pangalan namin, Panginoon Kristo. Amen at amen. Amen. Agnaed tayo nga nakatakder para iti maudi nga himno. Gloria ti Diyos sa nalangitan, itinatawid na sa lakan, Espiritu at mangimaskan. Ito'y sarita at kantaan, Jesus kaskas di sa uyot ti parma kapangkaya Angeles kapul langit yagdan ayat ti Diyos awek timbang Dahil to'y sarita
agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak, daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak. We offer thanksgiving to you, O God, sa lahat ng mga provisions sa ipong pinagkakalo para sa amin. We offer thanksgiving to you, O God, sapagkat ito po ang nararapat. Every small detail ng aming pong needs, you provide. At wala po kaming na mayroon kami sa aming katawan na hindi po nanggaling sa iyo. You are the Lord who provides, you are the Lord who sustains, and you are the Lord who sees every needs of your children. And that is why through prayers we offer thanksgiving. We give to you our greatest praises. We give to you our greatest hallelujahs. We give to you the glory, and we will not retain any single glory upon us. As we also celebrate this Music Sunday in every worship congregation, we ask that in dwelling of your Holy Spirit, lead us. Help us that our songs of praises and thanksgiving reach upon you and make us a living sacrifice. That our sacrifice of praises reach upon your throne of grace and help us, O God, to be channels of blessings to others as we offer our lives, as we offer ourselves, our talents, our time, our treasures, and ourselves. Use us and make us worthy to be called as your children. And we thank you enough, O God, for this week to come. And as we go on with our lives, as we end our worship for today, make us worthy of your grace. In the precious name of our Lord Jesus Christ, we ask and pray. Amen and amen. Amin na simpa na tulutan, ken Kristo tiyan ko asiraragsa, agoy uray kita, ti gloria na napot ayat, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskas din kararagak, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskas din kararagak. To him who is able to keep you from falling and to bring you faultless and joyful before his glorious presence. To the only God, our Savior, through Jesus Christ our Lord, be glory, majesty, might, and authority from all ages past
and now and forever ever and ever. Amen and amen.